Ass-agi ad neɛreḍ ad d-nini d acu i d taddart d les symboles-ines. D tiliwa, d tajmaɛt, d lǧameɛ, d timeqbert. Tamezwarut, taddart d taɣemmant, neɣ d taḥbult n tamemt. D aẓar i d-iǧǧan iẓuran, yal aẓar yuɣal d adrum. Yal adrum d tamezduɣt, d taddart. Deux. Win yesɛan tagmat, ad as-tt-iḥrez Ṛebbi, ad tt-isdum fell-as. Wid yesɛan leḥbab ɣef Ṛebbi, ula d wigi, ncallah, ad tkemmel lxawa yellan gar-asen. Tikwal amzun d tagmat, neɣ ifen-tt. I lferḥ neɣ i lqerḥ. Tagmat tamezwarut d lǧar. Tis snat d taddart. D wigi d imezwura ɣer wayen yebɣun yeḍru-d. Ay amdan, win i tettafeḍ, ḥader-it. Ad tuɣaleḍ ad tafeḍ. Dɣa tella yiwet n temɛayt, ttawin-tt-id imezwura zik-nni ɣef yiwen umeksa. Di lweqt-nni iruḥ yeksa sin yezgaren-is s adrar. Ibedd-asen, nitni kessen. Iqwa leḥcic. Taggara, ameksa-nni iwala yiwen ugelmim, iqerreb, yufa iman-is ibbuḥra s tasmuḍi i d-ttaken waman. Iɛǧeb-as lḥal, dɣa yeṭṭes rrif-s. Sin n yizgaren uɣalen deg wakken i ččan ṛwan, uɣalen ttnaɣen. Yiwen yessewseɛ mẓelmeḍ, ma d wayeḍ myeffus. Yettqerrib-d umennuɣ-nsen alammi d-ssawḍen ɣer umeksa. Yiwen uzger yeɣleb wayeḍ. Ameksa yeqqim kan iḍleq, qrib i d-yeɣli uzger fell-as. Yuɣal iɛeggeḍ, yenna: "Ttxil-k ay azger-iw, aɣleb azger-nni. Ttxil-k ay azger-iw, aɣleb azger-nni. Win akken ara d-yeɣlin fell-as, yuɣal idhem azger-nni nniḍen, iselḥa-t, iskerker-it s mbaɛid, isbeɛd-it mliḥ ɣef umeksa. Ameksa yerfed-d iman-is, iruḥ qbala ɣer uzger-nni ara d-yeɣlin fell-as, islufuy-as, iqqar-as: "D kečč i d azger-iw, d kečč i d azger-iw. Wagi nniḍen xaṭi, mačči inu." Acuɣer i s-yenna d kečč i d azger-iw? Axaṭer d win i t-id-iqerben ad d-yeɣli fell-as, deg wakken i t-yeɣleb wayeḍ-nni. Taqsiṭ-agi teqqar-d belli d win i k-iqerben ara k-imenɛen, lameɛna zik-nni, tura d win ara k-iḍurren. Trois. Tajmaɛt. Tajmaɛt d irebbi n tyemmat, d aɣerbaz n ttrebga, d lmizan iwezznen awal, d iṭij ur itteffer uɣerbal, d tidet tettiqriḥ ɣer wid i tt-iɣunzan. Iẓuran n waman d lɛinṣer, lexrif ittuɣal d iniɣman, tiẓurin ttuɣalent d zzbib n tzerraɛt n uḥwiḍ, tefka tara-s s lebɛid i d-teǧǧa taxsayt. Quatre. Lemḥadra daymen tugar leqḍeɛ. Tidet ur tesɛi ara ṭṭlam. D tafat kan i d-tettak. Ilaq, uqbel ad tezwirem di leqbiḥ, nadit ɣef ṣṣwab ad tafem. S kra n wid ixeddmen lemḍerra, nutni ugin-tt. 5. Win ara ixedmen tawaɣit s zzɛef, la colère neɣ la fureur, égarement d'esprit qui tient de la rage et de la frénésie, ilaq ad yeɛlem belli c'est un échec. Ilmeẓyen ttazzalen, ttɣawalen, ur ttxemmimen ara anida rekḍen. Lameɛna wid meqqren ssnen iberdan. Igenni ibren-d anyir-is s usigna, iserreḥ-d i waman, aman d tudert, i leḥcic, i yifrax, i yiɣersiwen, i tmetti s umata. 6. Temɣi-d tudert, ur tɛeṭṭel ara tuɣal d asuki. Wid ifkan afus, ad as-yettunefk ufus. Wid issufsin taɛkemt ɣef wayeḍ, ad tifsus fell-as. 7. Ur kkatet ara afus i wid yettaken afus. Ur kkatet ara afus i wid ara yefken afus. Kkatet afus i lefɛayel yelhan, i wid i tent-iferrun, mačči i wid i tent-iḍerrun. 8. Iles d apansu isebbɣen, ittzewwiqen, lameɛna netta yezga d win imesxen. Ttḥadaret iman-nwen ɣef wat ccek, d wat rrek, d wid yeqqaren ala i nekk. 9. Amezruy d acraḍ n ḥellu yesseḥbibiren ɣef wegdud amaynut, ur itettu ara ayen iɛeddan, ad yili d ayla-nsen, d lemḥadra ɣef twaɣiyin i ɛacen kra n wid ɣef i ɛeddant di lweqt-nni yezrin. Tatut tesderɣil, ma d tidderɣelt tneqq. 10. Taknussna teɣleb tasnaraft, neɣ la technologie teɣleb la dictature. Aṭṭan n useggas ur yettdawi yiwen wass, wa d yiwen wass d gma-s i d-ittarwen igiman. Igiman, 2000, s tṛumit, tettarew-d 2000, 2000. 11. Amek ara d-yeggri ugdud iggulen ur yeɣri? D asadeg neɣ d takmamt ɣef yimi, d timlilit ɣer tmizar, ɣer tferkiwin n tuddar, ad nẓer ayen yerkan, ula d yiwen n lkaɣeḍ ur yecfi. Xaṭi. Inurar, xaṭi. Timẓin, irden, iḥbuben, d lerẓaq xeznen i tkufatin, tkanna, xaṭi. Mačči akka, mačči d wigi. Acku ilaq d tiktiwin ara ineɣlen di lkaɣeḍ, d tid isemlalayen igduden n werǧin nezdi d agdud.